Lawmte a kian thei hiam? Lai a hoih hia, a siang hia, hehpihna tawh. Mipite a kian thei hia? Hehpihna tawh lai maw, comment maw pia dih, a kian thei hiam maw? Mipite a kian thei hiam? A kimu thei hia? Aw, kiza hia? Hello? Ok. Thank you. Lawmtawng, Topa'n thupha pia hen aw. Ok. Tun, Lai Siangtho tang khat tang ning sim ning maw. Kong sim ma-in ah Topa lah thu gen ning e. Leitung buppi hehpihna tawh na kiging un. Ka pau a thei khempeuh, ei pau peuh tawh gen ning tuni. A kul le a tawpna lamah Kawlpau tawh phansak ning. Ina, လိုအပ်လို့ရှိရင် နောက်ဆုံးမှာ ဗမာလို နည်းနည်းပြောမယ်။ Tuisian a thong. Mihingte nuntakna haksat cihtak a haksa buan laka mawtaw awk bangin ah pawlkhat pen ngum ding khatna. Na sum kem, na nuntakna kem. Hehpihna tawh kiging. Mi hon khat a suahtak mah bang hon khat na sa pen awk cip ding. Dicak la sa pawlkhat cip ding hi. Maw, Topa'n lak. Kena, tua takah, Joel a lian 2, Joel a lian 2 a neu 1na sim ning maw. Pengkul tum unla, Pasian mual siangtho tungah patauh kohna tum un. Topa ni hong nai ta ahih manin, gam sung mi khempeuh lau ta uh hen. Daniel lian 7 a neu 25. I sim tektek ning. Amah in a lianpen Pasian langpangin thu gen dinga Pasian mite a bawlsia ding hi. Amah in amaute biakna tawh kisai, amaute biakna tawh kipawl thukhamte le pawibawlna hunte khelsak ding hanciam dinga, ama khut sungah kum 3 le a lang sung Pasian mite a om ding uh hi. Pasian um taktak na hih leh haksatna lianpi tak pen kum 3 le lang a thuak dinga kizo dingin, ken Pasian nei, zawn zong kihta keng, hauh zong kihta keng, thongkiat kihta keng, attan kihta keng, natna kihta keng, na cihnop kei leh hell tungsa hi ziau lo. Mate lian 24 a neu 9 pan 13, hong sim tektek ning. Tua khit ciang a kul le a thu hoih tak gen kik ning. Pasian kammalte a kim in sim ning. Mate lian 24 a neu 9 pan 13. Tua ciangin note hong kibawlsia in hong kithat dinga, keima hangin Gentile mi khempeuh in note hong mudah ding uh hi. Tua hun ciangin mi tampi in a upna uh khahsuah dinga, khat le khat kimudah in khat le khat kilehhek ding uh hi. Kamsang kineih khem mi tampi hong piang dinga, mi tampi tak umkhialsak ding uh hi. Gitlohna khang mahmah ding ahih manin ki-itna hong kiam ding hi. Ahi zongin a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding uh hi. Jesu ka Pasian gen. Amos a lian 8 a neu 11. Hoih takin na ngai uh maw? Kong sim tektek kei leh biakinn ah kum 1000 i kikhawm zong kisim lo ding tak cianga, tun lah biakinn khawng kikhak sawmsawm ta maw? Amos a lian 8 a neu 11. Keimah in leitungah kialpi kong tunsak hun hong tung ding hi. Tua kialpi pen an le tui duhna kialpi hi lo dinga, Topa thu zaknop mahmahna kialpi hi ding hi. Topa Pasian ahi keimah in hih thu kong gen khin hi. Johan, Lungdamna Johan a lian 9 a neu 4. Tua tan ngai bo maw? Tua khit ciang Lai Siangtho sim nawn kei ning ina, a thu Pasian hong lah dan pawlkhatte a kicing ina a val lo in hong gen ning hi. Lungdamna Johan a lian 9 a neu 4. Sun khuavak Sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun zong hong tung ding hi. Panmun nei khat peuhpeuh hi na cih leh, Pasian nasem hi na cih a, Pasian um takpi na cih leh, kisungsiatna nei lo, itna man, upna man tawh na sem takpi hia? A nang tung ding ta. Nang a ding, kei a ding a, i nuntakna man maw man lo cih thusitna hong paipai ding ve. Pulnatna hong tun leh khutsil khawng tawh dal zo lo hi ve. I sisan, i lungtang, i mittangte, i kam ah vangliatna om nading ah Lai Siangtho i sim hiam? I khut ah vangliatna om nading ah Lai Siangtho i lawng takpi hiam? I bil in Lai Siangtho tawh kisai ta a ngai zaw hiam? Ahi ve. Saban tawh khut sawp maimai tawh, Mate lian 23, Mate lian 22, Mate lian 24 sim le cin, Jesu in, no kuang khawng a sung khawng sawp mawkmawk, na khut khawng sawp mawkmawk, tua bang tawh kingah kei a ci. Mi teng khem tum ding, mi teng nawmvalh ding ngianpi tawh panmun i neih hanga khut khawng i sawp hang natna dal zo lo hi ve. Mate lian 23, a neu 23 pan 24, a neu 33. Pasian deih lo. Kong gen nop thu in ah, Pasian lak mawk a ve. Tua tak ciang ah upna na nei takpi hiam? Na makaihna panmun tau na ci takpi hiam? Ka ci takpi hiam? Vantung gam tun nading upna na nei hiam? Bang hiam na upna? Kisin. Kum 3 le lang sung haksatna thuakna gimna dingte na thei hiam, bang teng hiam? Na biakinn kong hong thei lo a cih leh a hong dingin ah na kizo a, aw le cin a khawl na hi hia? En. Na biakinn ah an palte 11te hong kipuak nawn kei leh na Pasian nasepna le na upna a bei pah hiam, na lal pah hiam? Ki-en in. Na vision le na title le na upna bang hiam, na sep khiatna bang hiam? Pasian thu hong sit ding hi. Mipite, kong it man hi. Kawlpau tawh tawm khat gen ni. Tua pan deih kei, gen dah ning e. Ok, lungdam tua tek ci ni. Na kha bo. Maw. Limtak nin. Haksatna, buaina, buan laka a awk cip mawtaw bangin ah mi tampi takte haksatna tuak ding. Tua tak ciang ah na nuntakna limtakin Lai Siangtho tawh kikem inla, bang pulnatna haksatna tung zongin ah Jesu na neih leh na kiang pan pulnatna pusuak ding a, zawnna a om zongin ah, haksatna kialpi tung zongin ah Jesu na neih leh aman na kong kikiusa ding, na nek ding kipia lel ding hi. Sum na kisap leh kipuak lel ding hi. Ken Jesu nei. Dena ko thu ngen. Jesu in kong hopih. Tua hang kong gen hi. Jesu neih takpi leh i upna mah leh Jesu nei ding. I neih leh kiho thei ding. Mite tawh kisai lo. Leitung kuamah om kei, nungta zo ding. Tua sena Jesu neih kul hi. Maw, lungdam ing. Pa ta kha seng min thana pa tawh en tang ta. Lungdam ing. U Senpi, U Samtung, come on. Khan pai pak. What I do? What is wrong? You want? Ex Mako. Tun a man ta chen. Oh. Oh, okay. Thank you. Oh.